Uwielbiam zapach zaoranej ziemi o poranku. Porozchodzili, bo wieczór nadchodził i zamieć się uciszyła. Czasami zrywał się jeszcze ostry wicher. Zakręcał, mącił i bił w chałupie. Miała wszystko mgławicą, że ino drzewa nagie targały się w niej i majaczyły pniami. Pola zaś na oku zasnute były bielnem, oślepłe zgoła i sine mrocznością, że nic nie rozeznał ni drzew, ni kamionek, ni borów. Dziennik pokładowy. Praca na farmie w Danii, odcinek 95. Dzisiaj oramy następne pole, które jest w raz, dwa, trzy, cztery, w 5 kawałkach i ma powierzchnię prawie 40 hektarów, 37. Zajmie nam to 2 dni. Jak to zaorzemy, to jedziemy orać rzepaczysko 15 hektarów. Jednak wiedział, że cała w ogniach, czerwona, a oczy rozjarzone błyszczą się jak jej w koronie. Jakieś głuche, niejasne, podejrzane ślizgnęło mu się do serca. Zazdrość szczęśliwa zawarczała w nim jak pies się przyczaił. Długo się biegł i rozmyślał, a w końcu przyszło mu do głowy, że to pewnie na polu się spotkał i przyparł jego chłopu. Nastka właśnie weszła na to, więc dalej, że ją pociągnął. To gęsiora wsadzili mu pod kapotę i na wagę go stawiali. Liczą, aż tu coś ich powiada. Sochani. I gęsior bęc na ziemię. Roześmiali się wszyscy, a kłąb powiat. Myślna jucha jesteś, choć wagi nie trzyma, ty będziesz moim wnętrzem. Juści, że w tym prócz tego ważenia innej prawdy nie było. Opowiadał tak śmiesznie, aż się popłakali z uciechu i takim śmiechem buchali go na całą tarczę. Pod wpływem boli goście wywalili się z alkoholu i całą kurmą pił taniec. Odblask się podniósł i tupot, krzyki, żadnego głosu sposobna nie było. Gdy zaczynało przyjść, gorącość rozbierała, uciecha rosła, a młodzi kulali z całej nocy.